pan ddys i sgwennu'n rama gyntaf, ni'n 27 yn sgwennu'n rama gyntaf i, oedd e ddim yn teimlo fel rhywbeth estron, o'n i'n teimlo fel bod e'n rhywbeth ymyr yn esgyn ni, achos bod wedi gwylio, wedi darllen gymaint o ddramau hefyd, achos llenyddiau Saesneg nes i, a wedi perfformio mewn gymaint o ddramau. Felly, des i at y sgwennu o lot o perspectives gwahanol, ond o'n i'n teimlo erbyn hynny, oedd hi bron fel petai yr holl lwybrau yna wedi bod yn hyfforddi fi at yr eiliad yna i ddechrau sgwennu'r ddrama yn y lle cyntaf. Fi'n caru medru creu byd hollol gwahanol, neu tebyg hyd yn oed, neu jyst mynd ar goll mewn rhyw fath o fydysawd arall sydd ddim yn mywyd bob dydd ydy e. Fi'n credu, mae'n hefyd yn blatfform, chi'n gallu gweud pethau chi'n gredu, chi hefyd yn gallu gweud pethau ydych chi ddim yn credu. Dyna beth fi'n dweud fi'n rili gyffroes mewn ffordd, yw gallu gweud y pethau na ddysyn ni ddim yn cael gweud, falle yn gyhoeddus neu yn y byd go iawn. Cael y cyfle na i archwilio yr is-ymwybod, y cyfle na i archwilio pwy ydych chi, a hefyd roi eich hun mewn sgidiau falle pobl byddech chi ddim fel arfer yn wneud. Yn y drafft cyntaf, na pam dydych chi ddim bod yn sensor ar eich gwaith eich hunan, falle bod mae'n debygol bydd lot o'r cymeriadau falle'n swnio'n bach tebyg i Daf. Bod lleisio nhw gyd tyma bach fel Daf. A wedyn, be fi'n really joio wneud yn y drafft nesaf, reit, sydd mae'r cymeriadau yna, beth sy'n ei nhw'n wahanol, beth yw'r gwrthgyferbyniad i'r llais yna, a dyna lle mae drama'n really dod allan go iawn. Hefyd, achos dyna beth sy'n gwneud fi'n really excited o beth i sgwennu dramau mwy na falle teledig yn y blaen yw i fi, dwi'n dwlu ar y math o dramau na lle mae fel ieithwedd gwahanol ar y llwyfan, lle mae acenion gwahanol, neu ffyrdd neu ddilliau o siarad gwahanol ar lwyfan, a na pan mae'r Gymraeg mor gyfoethog, mae'n really exciting sgwennu Gymraeg, achos mae dyn ni iaith lenyddol, hyfryd, barddonol, mae dyn ni'r iaith bob dydd, mae dyn ni'r iaith safonol, yr iaith wallus, y bratiaeth, mae dyn ni'r acenion hyfryd yma o'r de i'r gorllewin, i'r gogledd, i'r dwyrain, mae dyn ni'r, a hefyd tafodiaeth, wrth gwrs, mae gymaint o tafodiaeth yn y Gymraeg. Felly mae ffindo ffordd o wneud y tafodiaeth na, neu'r acenion, neu'r ieithwedd na yn wahanol i'r ffordd dwi'n siarad. Ond mae'n rili ddifyr meddwl o beth yw'r ffordd gwahanol mae iaith yn gallu gweithio a roi hwn ar lwyfan a wneud yn wahanol i pwy ydych chi. Ac wrth gwrs, mewn ffordd i ddechrau, gen rhywun sy'n dechrau mas, y ffordd i wneud y cymeriad yna'n gyflan yw os ych chi'n adnabod nhw. Achos mae'r bobl chi'n nabod mewn bywyd bob dydd, maen nhw'n bobl cymhleth ofnadw. Ac archwilio y dynamics yna a roi nhw mewn sgript, yna sy'n helpu nhw fod yn real, achos mae eisiau nhw fod yn authentic mewn ffordd. A beth sy'n neud pobl yn authentic yw bod dyn nhw ddim yn, maen nhw yn three-dimensional, maen nhw'n neud un peth a wedyn yn neud rhywbeth arall sy'n teimlo'n hollol gwrthgyferbyniol. Dyn ni'n greaduriaid gwrthgyferbyniol a'r gwrthgyferbyniadau yna ar lwyfan sy'n neud nhw'n gymeriadau cyflawn sy'n ni'n deud. Yna loads o lyfrau mas yna sy'n gweud yr holl bethau yma, a mae rhaid fi fod yn holl... Fi ddim yn meddwl yn y ffordd na gwbl. So os mae hwnna'n helpu chi, fantastic theory ac yn y blaen. Dwi yn sgwennu o reddf fel arfer. I fi, mae'r holl gwestiynau fel yn gallu really helpu pan mae chi'n mynd yn stuck. Ond, o ran sgwennu drama theatr, falle mae'r cymeriad yn teimlo'n reit. Fi'n gwybod pwy yw'r cymeriad, fi wedi byw gyda nhw yn y meddwl i am tyma bach. A wedyn dwi'n gwybod am beth yw byd y ddrama, dwi wedi bod yn breuddwydio mewn am tyma bach cyn iddyn nhw roed yn byd ar bapur. Ond wedyn falle beth fydden ni'n neud yw meddwl am falle rhyw 15 digwyddiad sy'n digwydd yn y ddrama yma, rhyw 15 digwyddiad sy'n mynd i ddigwydd, a falle bod fi ddim yn gwybod pa odym yn mynd i fod, ond fi'n meddwl, reit, na i dreial roi yng nghymeriadau ni yn y sefyllfaoedd na, a gweld beth sy'n digwydd.